Shalom. Jupang matikina mulata ibadata. Dihamu amanami inanami soksong na poso bulung do remaja. Naon dope mengikuti kebaktian di Garajeon. Pasaton nami selamat beribadah, duhut selamat hari Minggu. Jadi dihamu amanami saluhna inanami antorak sota mulai ibadata Jumulo mahita martangyang di Bagatar rohat tabi martangyang mahita. Amin. Tabuk ka mamasuk marende mahita sebupede nomor 27 ayat 1 2. Dialo de batado akan najukat roha. Alai dilehod doa sini rohana tu akan nasrep maroha. Haleluya. Haleluya. Tuhan de bata pergugu na suatu lulusan jala para siroha na sumurung. Di kangido roham naing mangulu jala mertua hami sugot. Nungaragam di dalan di bahen ho manungguli rohanami asa hutan dahami hatuan sugot. Di baheni hupasir pami ma nuaing rohanami mangidu siakko. Salehom ma todim na badiai tuhami asa porsea hami diholong ni roham dihami. Sayu tangihok kami maswaram na mangapui hami di tiki parasi rohaon nuaing. Asa jupak kami tu hanguluan napi naradimi dihami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Marede mahita saya buka di nomor 230 lalu asal tabatul.
Kapuma patik ni bata di minggu ta sadarion jenek masian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Songono ma patik ni bata. Ikon pasangapomu do natorasmu asa mertua ko jala liling mangulu di tanunan leon ni Jehovah di Batam di ko. Paunopon unak ko mamunu papituhon unak ko mangalakop pawaluhon unak ko manako pasiyahon unak ko ulo makatidak kon natana sututu mararohod dongat jolma pasapuluhon idang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu idang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu biha padok ni debata taringot tupatit na sa pului odo ahudo Jehovah de Batam nin de batata pargugun na suatu dusan jala parimas siluhod dosa ni amama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinoparni akka nasugoroha diau alai asido rohaku maribu-ribu dia akka na marholong ni roha diau naso mangalau si patiki ido sada atong rak mahita manginuhugu tu amat tade bata taringo tu patik nai ale bata sai pergugul mahami mangulau na horbar tu patik mi amin tabi gima ede pujian sian punguan solo gracia.
Marendita siya buku de nomor 300 siya pulsada ayat sada tabauka. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala perteluk miroha jalana basar doko. Saimar pangulahima roham midahami. Dibaheni saise sama sudi dosanami. Idang adong nahu pangasau kami dukun ni asini roham. Hati goran na pinatupani anakmu do nahu pangasahok kami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga taringotu hasesani dusata alani pangalisot tado ubahena tartulang Kristus jala bilain ni hasatot tado ibana mamugang ape itu ibana pisak-pisang perhitian ni ha solangatta jala bilain ni bugang na malum ita hilala hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Bagaimana jo korsian punguan Esther. Bagaimana punguan siap punguan ina, ede siap punguan ina.
Marende mahita sa buka dan nomor 330 sada ayat sada 22. Epistel patujuluni jamita nanan setangyo tanon die do sian Jeremia bidudua mamuka siana 41 ayat 10 tolu tajahama marsika soreng songono mahatani debata tangyo mahatani Jehova hamu ale pinoparni si Jakob dohot sude marga ni pinoparni Israel. Boti hatani Jehova tung aha mana so uhum jupang akka umuna diahu kumbahen mardaw-daw na sida siya jala di kultur batama saya gabi so gabi iya nasida jala idang didok nasida di dia do Jehova na manugio kita ruar siat tanu Mesir na manugu-nugu hita di halong-halongan di tano na tungil jala na marlobang di tano na hasang jala linggoman ni hamatean di tano na so binulus ni halak jala idang adong dolma maringan disi dungi kupatol hasamu di tano na lunak asa di panahamu berduena dohot goguna hape rohamu maramoni tanongku gabe hagion pandaliaku di babahen kamu idang didok aka malim di dia do Jehova jala idang ditada aka namangaruti patihiyau jala merbalik do aka parmahan sianahu jala aka panurirang mananurangi marhite-hite baal jala dihutun nasida do aka naso margugu mangurupi di baheni dang tarjua ahu be so maddai hamu ninna Jehova ro dinimuna sai badak kudo aitung topot tamu ma aka pulo ni halak kidim jala tikir hamu bisi jala suruh hamu ma tu kedar pa manaton situtu jala idahamu manang dung masa si songoni di sini
tung adong mabangso masabar bebatana ati peso tu di bata alayang gubangsokku tung di pasabar doang leona tunaso margugo mangurupi longang mahamu aka banua gijang alani jala man nodit tersonggot situ tu tahe ninna Tuhan Jehovah ay dua dojea binayan hidang bangsaku ahu mual ni hagaluan di talikot na sida laho kali na sida sumur sumur akan na maruang na somarisi ay ido yang kosakna martua do aka na tumangihon hata ni bata jala naupyopsa amen. Sabi gima lagu pujian sian punguan ama. Marede Mahida sia buku ede nomor 510 sia ayat 2 do obat.
tidak koma hata porsea kai songona ni hatidak kuni dong atas porsea disadok portibion rak mahita madok. Aku persea di debata Jehovah, ido ama pargugun nasa sudusan, nato palangit do tano. Aku persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tubuhan si Maria, nabigagabihan siya ton di porbadia, andorang suluhan. Ido tuhata, nato tumang nabernit, di panguman ni Silatus, nama terpajal de bana di hol silang na tuat turun di tanah na mulak mangulu di hari patuluhon na naik ke surga lamun dulu siapa debata Jehovah amanai perbubuh nasa tulusane di sima ibana penusuk sultanon mau ngalam mangulu dohot namate aku persea di tote perbadia jala adong sedahulia nabadia Huriang atau penolak Kristen akan abadia, dohot yang sesali dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu sobat daming halak nong mate, dohot haluan nasora sudah. Amin. Kudu paham. Tapi kima lagu pujian sian sektor pitu.
Tabigi majo titing na masa duk na naik si pamasao di huriat taon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Tabigi majo titing na masa dohok na naik si pamasao ni huriata. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu pasal 10 sadahod dung Trinitatis. Minggu tanggal 20 Agustus tahun 2022. Topik ni minggu ta masih maswadahod dirina mamorsan silang jala mangihuton Yesus. Dapat jolo di hari Senin tanggal 20 Agustus 2022 di Patupa do pertanyaan sektor di sektor Pitu di bagas ni keluarga Asib Bolon Inang Boru Manulang di hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 pertanyaan sektor di sektor Tulu di bagas ni keluarga ARB Sianipar Boru Simajutak Nahinan dohod di sektor Opat di bagas ni keluarga Situa AB Simajutak Inang Boru Lubat Tobing di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2022 pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga Tapu Bolon Inang Boru Simajutak di sektor 5 di bagas ni keluarga CH Sianipar Inang Boru Sihite dohod di sektor Onom di bagas ni keluarga Nainggolan Inang Boru Manulang alamat Boy Mataida di titing ni Huriata dapat dua hon obar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan Minggon godang na 35 halak hata ni debata imana tersurat di Roma 12 ayat 12 marlas ni roha mahamu makirim marbeget ni roha ma dihapor suhon jugul hon hamu ma martangiang tusude ruas ni Huriata na marulang tahun hupasa atami ma selamat ulang tahun panjang umur debatama na mangadongani huhut nama masu-masu. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di basa-basa hutuhat tado sadadak danak boru di keluarga calo situa es sinaga inang boru tumanggor kipas dodak danaki suang songoni inang naturas nape maringana nasida di jalan Mandala 2 Lempake masuk sektor Pitu. Napapaton mamuka sadarion gabe ruas ni Huriata ma keluarga Hasoloan Manalu Inang Erlina Boru Siahan Rapdohot Sada Dagdanak Rosian Huria Toraja Jemaat Bamuju Klasis Sulawesi Barat maringanan di komplek perumahan BPKP Jalan Juanda 4 nomor 1A Samarinda masuk sektor 3. Napalimahon nunga taririt calo situa di sektor Pitu ima inang Nyonya Situmorang calo situa Yeti Mariana Boru Siregar. Napaunepon dung sidung titingon di patupado acara pasahaton ulos turuas naung barumur 70 tahun. Tapasahat tuamang situa Hasilitonga inang Boru Simajutak sia sektor Sada. Napapituhon sadario di patupado acara pabor hatos situa pensiun ima situa Jumintar Suwando Simangunsong sian sektor Pitu songon hamulyo teota di pakobasion nasida di amang situa je Simangunsong sadarion tapatupa papungu pelian amplop khusus tali asih dung sidung permenggota di patupa acara ramah tamah dan makan bersama. Utusan ima ganup perhalado dohot keluarga, calo situa dohot keluarga, 2 halak utusan sian ganup sektor dohot 2 halak mewakili sian ganup kategorial. Napawaluhon mamuka sian minggu tanggal 4 September 2022. Permingguan sekolah minggu di patupa sehali permingguan masuk pukul 7.00 wita. Napasiyahon mamuka sian minggu tanggal 4 September 2022 tata bahasa di perminggota adong perubahan. Permingguan manogot
Bahasa Indonesia, Permingguan Harian Bahasa Batak, dohot Permingguan Botari hot Bahasa Indonesia. Na pasapuluhon hobar tu program resort di hari Minggu tanggal 4 September 2022. Di Patupado tukar mimbar resort. Jadwal tukar mimbar boy tajaha di lembara titingta. Laos tapatupado di si papungupilian amplop laho tu kas resort. Na pasapuluh sadahon sadarion di Permingguan Harian di Patupado Basar Sian Mahasiswa Kristen Universitas Mula Warman jurusan FISIP. Pasapuluhon pelayanan ke gereja pagaran jadwal organis dohot pro kantor dohot titing perhepengon boy tajaha di lembar titing naung adong di Hitaganuk di pasu-pasu tuhata ma huriana. Opeta pasada maruhata martang yang mahita. Tuhan debata manami na marhabangsa di benua gijang. Mulai ate gudang di pasar rohanami Tuhan dia pala hari Minggu sadarion di siala di paloso do pehami Tuhan marpungu ruasmu imana naing tumangion hatam na badi hami Tuhan di siala ni Tuhan buka marohan ang pikiran nami Tuhan asang giat hatam na nek pinasahan na posomi tuhami boy di jalo hami Tuhan jala boy dia tu si hami asang giat adong buhal nami di perngulun nami si ganupari buhal nami di namandalani akang ngulungunan nami Tuhan. Pasu-pasu sudi hami Tuhan keluarga lepas keluarga dia ka ulaun nami si ganupari tuhoro paston nami asaho masuk-masuk hami Tuhan. Tapar permarani daging naktor di siak kami Tuhan. Leo naka keselamatan kerja dia kana kerejut Tuhan. Asang giat buhi hami hipas-hipas buhi hami rapat lamarlas ni roha di namang ulaw nakolaun nami Tuhan. Dia ka yan ako na Tuhan dia kena marsikola mulai sian anak TK satu na mahasiswa Tuhan turo pas namin sa ho totong mga ramoti na sida asa ho totong na masuk kaya anak ko namin Tuhan dia ka parsikolan asang giat taruli na sida Tuhan dia ka pelajaran na pinasa niya ka guru na tu na sida Tuhan asang giat adong buhal na di masa depan na Tuhan pasau sudia kasita-sita ni akan yang kon namin Tuhan dia akan aneng mengeluliak ke perkarejuan patudo nak kasih japang na lomak asang giat Tuhan adong bual nasida adong dalan guru nasida di masa depan na Tuhan dia kaya nak namin Tuhan naung tang dia ka perumuron dia ka naung tikina marhasahotan Tuhan tuhuro paston nami asahotong masuk Tuhan ho na patudo nak kasih rokak nito dinabe asang giat adong nasida Tuhan boy marumah tangga las rohana nami nang natutuan na Tuhan Tuhan debata manami dusi dewi pe akaruas matok Tuhan nasubuhin ang rap dohot tami tikyon manang di dia pinasida tok Tuhan tuhodo pasaton nami mulutuk pe di perkarejua pinasida tok Tuhan homa masuk ke perkarejon na homa narapa do nasida tok Tuhan Tuhan de bata manami dia ka ruas nami pe tok Tuhan na di bagasan nak kaparsahiton naso di boto habet Tuhan tuhoro totong pasaton nami nasida sa ho totong na mangubati nasida tok Tuhan homa na masuk ka pengobatan baik na marobat di rumah sakit manag pe na dibagas na ganup atok Tuhan. Tuhan de bata manami terlungobi di boruni kuria matok Tuhan boruni amang nami amang situa pe bolon. Ima si Jenet ta simbolon tok Tuhan natongon na pala di tikon op nami di rumah sakit. Tuhoro paston nami atok Tuhan asaho na mamasu-masu boruni huriami tok Tuhan asang giat malum siap parsahitan tok Tuhan. Pargugui pamatang na parhasyang kaubat na pinangan na Tuhan asang giat marhiti-hiti ak kaubat ng akka perawatan na di jalona boy makorhon hamalungun ni saya Tuhan pragugoy nang natutuan na marawat ng masakit naksoni ak para madis Tuhan asang giat marhiti-hiti na sida boy malum burung ni hudiami Tuhan muli ate mo Tuhan buron nami ro nang ditikyon akarwasmi na barulang tahun naso terbilang hamet Tuhan alane Tuhan tuhoro paston namin nasida dia kana ulang tahun homa na mga gajang ni umur homa na mga lelas ni roha di nasida Tuhan asang giat di na mataba umur nasida boy lamu jonok nasida 7 meter Tuhan boy lamu di tada nasida holong ni rohami tu nasida Tuhan mulai ati Tuhan terlumubi di sadarion di duari nasalpu petok Tuhan marulang tahun doa amang nami amang situ hasil itu nga di sialan tok Tuhan kuno umur na 70 tahun
Ala nilas ni rohani huriam atok Tuhan di gajang ni umur ni amang nami di pasatun ni huriam do songon ulos tadalas ni roha holong ni huriam itu nasida atok Tuhan. Misalani mangidu mangilik kami asang giat tabay mapasu-pasum di amang nami tabay di nasida hasehaton asang giat sehat-sehat nasida di majalani akka hatuatuon atok Tuhan. Malas ni roha di nasida mengadalani akka ngulu-nguluna pada usia nasida kepersahiton pada usia nasida permarani tol di nang daging petok Tuhan. Nang ditikyo petok Tuhan paborhaton nami do saradongan nami situa na majalani pensiun gonop di sadarion ima amang situa jesi mangusong alain tok hodo paton nami tong amang namion Tuhan nang penang pensiun nasida sian pakubasio di huriam lepos durhanami na pensiun nasida siak kolong nirhami na pensiun nasida na makaholongi ho Tuhan nang makaholongi ak karuasmi. Alan itu Tuhan pastor nami dotong amang namion homa nama dongan nasida di masa-masa pensiun homa dotong narapat nasida tabay hai pason tabay las ni roha tong nang dia ka keluarga na petuk Tuhan toh pastor nami sa ho dotong nama dongan nasida. Mulia te mau Tuhan di tikyope di huriam nadong na marsak ni roha Tuhan manang na tarilu-ilu ima narijom natua manangin ang pangitubo ni Bapak Putra Pasaribu inang boru manalo siya sektor pitu tuhoro pasaton namin to Tuhan keluargaon namula do nasida sonar tu bona pasugit inanay madapot to natutua nasida ala nong jumulo di alapot to Tuhan ho mana madongan nasida di padalanan ho na madongan nasida na mangadopi acara setiap acara paborhaton natutua nasida tu nga napasatok kinani nang homa madongan nasida tong satu na mulak tu sa marindon buhay ang pajupang di bagasalas ni roha. Leo sada ni roha di keluarga nasida sanggit marsada ni roha nasida di namangulahon aka hadaton batak nami sanggiat boy dingot nasida patik palimahon itu Tuhan asaggiat sangap natutuan nasida tu Tuhan. Alan itu Tuhan tuhong pastor nami keluarga nasida sude homa na menghibur homa narapat do nasida. Mulia temo Tuhan, sudah pe kegiatan nami sadarion, neng patupaon nami dope acara ramah tamah, ho matotong narapat hot tami, asa ho matotong namian di huriamon, ho matotong namian di hamat Tuhan. Nang pesudia ke program ni huriam atok Tuhan, torop nayak ke program ni huriam atok Tuhan ala ni mangido mangilik kami atok Tuhan, asa ho mana masuk huriami, ho mana masuk setiap akan namangulahon program ni huriam atok Tuhan sagiak boy mardalan doh denggan madala doh lancar atok Tuhan. Mulia te Tuhan tung nahurak sikop kami mangido pangiduan nami tu atok Tuhan alani pos durhanami naung dibotoho rohanami ganup marsada-sada atok Tuhan jalana alusan mudu setiap tang yang nami masing-masing atok Tuhan pos rohanami disi alusan muhami. Mulia te Tuhan dia kasudi pangiduan nami jumulu masesa dosa nami nagudangi unang alani teraba asido holong rohami tu hami naik si pasatom ido pe ditikien nengro. Mulia tema di ho Tuhan, jalo jalatang yung matang yang namion, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maing sahat mahita pasahat pulus 70 tahun tu sahalak ruas ni huriata nama ulang tahun di hari 26 Agustus salpu ima amata situa ha selitonga inang boru simajutak sian sektor sada romahamu tujulu. Diamang situa nami dihita halak Batak ulus argadui jalan natinopa dui hobar tuak karuhut jala parhitian dui martangiang tu debata mangido akka hahipason gajang ni umur rudiaka hagabion hamoraun doh dihasa ngapon hatan itu hatta
hobartu umur nihita jolma didokdo di pesalmen sia puluh ayat sia dohot ayat 12 ayat 10 dohot ayat 12 ujahama asa naing rimang-rimangan niamang memasuhi umur 70 tahun rodiak ke arina neng rodope didok hari-hari ini tahun nami itap ni 70 tahun doi jala molo marhagugu ositutu dieak do 80 tahun jala hina dinggan nasida do hangaluton dohot halu jaun ai hatop situtu do lahu salpu jala habang do hami alai margogo maamang madalani hari-hari hatu tuau niamang alai dok dia 12 di dok sai parrohai mahami mamilangnya ke hari-hari nami asa dapotan roha nabi sukhami atas nama ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarindaon pasahat tamima ulos 70 tahun ulos natakas di talak Batak song simbol omana tumibor raulus di talak Batak patuduhon hina jagar hina uli hina godang nyaka pasu-pasu diamang rodia kapino parniamang tujuan nerion hipas maamang menjalani hari hatoto niamang sudi pino parniamang pe di pasu-pasu tu hatta lihod dami dohot las niroha. Sian lasni rohata ganup tapasaha ma peleata peleasada adu sadabi marende hita se bukede nomor 710 alu ayat sada do uda. Si
batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Sian hata ni debata barita nauli di Minggutta Sadarion imana tersurat di Evangelium Matius bidu 10 mamuka sian ayat 20 sadaro di ayat 20 walu. Hujahama di tonga-tongata tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Orat ni ima di patorang Yesus tuak kasisianna naikon lau do ibana tu Jerusalem manau na porsu sianak kasituani natoro sian situani malim nang sian siboto surat pe polai kon mate ibana bunuon jala panguluon diari patuluhon dungi diarahun si Petrus maibana disaritai ma ninna do asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggopi tuho alehumusor mangguibana madok tu si Petrus lau maneho bolis gasip doho diau aidang di parohauko akana di debata akana di jolmado dungi di dok Yesus matua kasisianna nasa nagiot mangihut tonau di suadahon madirina di porsan masilang natuibana di huton maahu ay nanaing paluaon hosana mga gohotsado alay na aguan ho sa alaniaw ido na jupangan ayaham atong gunana di jolma nang liat portibio di omo ang gumago do todina aham matarleho jolma bahen tubus ni todina ay naro masugot anak ni jolmay di bagasan hasangapon ni amana rapdohot ak kasuru-suruan na dungi baloson nama tuganu hobartunani ulana situtudo na hudokon tuhamu dang namangai hamatean ang budi basian akan na jongjong di son sojolo di idaro anak ni jolmay di bagasan harajauna di sido yanggo sahatna parjolo tahamolotehon mat tuhata pabuahita ruas ni uriat taha kabipe sento saun marsitutudo lau mangihuton Yesus amen. Jala moriate nang dia kayak ko ni ruas ni huriata bau radi nasida melayani marhiti musik tiup ya ini luar biasa huriata ni ajaran manang dibina oleh amang pendeta Wandi Simanjuntak jala mulubui nian dadahulan nasida mulutung buyak ka amana poso buidoi ala nasida haduan buido mangarat to nasida mungkin marsikola tuluak nadau gabi soadong bemusian no musik tiup di son alai bergiliran may haduan mulutung bui rade marohanya kaamat tanaw poso marsiajar di musik tiup saliring di son amat tapad ditata bui may ta bahin dalan laho pahihun pelainan musik di tonga-tonga ni huriat taon akadamang dainang hobar tu topik minggu sadarion di sorado tuhita macodahod diri memorsan silang jala manghutun Yesus Jahat Indonesia menyangkal diri, memikul salib, dan mengikut Yesus. Satu sadarion viral do tarigut tu si Sambu. Na membunuh Brigadir J. Sebenarnya si tiup silang do nasida. Si huton Kristus. Molusian hadiriot halak Kristen ramai la duhita. Masuk duhita tuaka nabui manguhumi. Bahkan di luar Kristen pun. Budu gawe parwahon ni tu hadiriot tasong halak Kristen. Alai taboto do dang murah mangihuton Yesus eh. Gudang do tantangan dohot akka nabui ado patta. Natutu mabaik kita bui gabi-gasip. So nadok ni Yesus diturpuhon. Di patorang Yesus nalawin ba na to Jerusalem. Di samay ba na manaw nakanapursuk. Do akarehe-rehe icahicak dohot pitnah.
Bahkan saat na dibunuh ibana, alay kon panguluma iban dari patuluhon. Petrus, sisian na natargoar jonok tu Yesus. Jal memiliki sifat na memang melidak-lidak dalam emosional. Bahkan diholong ni roha. Sasatokin nga holong rohana. Satokin nga muramuruk dolan na asing. Boy perwakilan ni hita jolma di Portibion. Ang gudo si Petrus ba asima rohani Tuhan diho Tuhan ninna. Say padaw debata may siyak ko ina. Apa yang Yesus lihat dari diri si Petrus bukan manarihod debata. Alay di jolma do na dibereng ni bana. Na disarihon ni bana adalah Portibion. Bukan Tuhan. Ido bahe dido Yesus tu si sianay. Ya. Baka tu si Petrus lau maniho bulis nina. Ay gasik doho diaw nina tu si Petrus. Namarlapatan nakadonga sa porseaun. Jodo pengakuan ni hita jolma. Saya mau ikut Tuhan. Saya mau memberikan ini kepada gerejanya. Saya mau buat ini yang terbaik. Alay ditongad dalan gudang dohita na macuadahoni. Bahkan mabaik kita gabe lam tudauna sian debata. Akadonga sa porseaun ahadun ring berenguta sian jamita sadarion macuadahod diri manuhuk silang jala mangihuton Jesus i. Sian pengertian kata kadonga sa porseaun macuadahod diri atau menyangkal diri. Taboto do pabua pajawon ni debata tu hita jolma. Lumobi hita natargor halak Kristen. Asa si hutto ni bana digoari may sisianna. Sisianna di hata Inggris disciple. Berasal dari sian kata disiplin. Asa si hutton Yesus adalah orang-orang yang berdisiplin dalam hidup rohaninya, berdoa, bersyukur, memuji Tuhan, pasangapun debata. Disiplin dalam konteks hidup sehari-hari untuk akahanguluan na binulusna, diulaunna, diaka persauranna. Mano dihotan atong akka persauran, diaka kategorial, diaka pungua-pungua marga, masuk mahita sisian ni Tuhan na disiplin. Asa sudah dohita terjauh gawe sisian ni Tuhani. Dadahola sebatas ditiki ro pangomoan. Ale diragam ni akka perdalanan ni ngolu nata adopi. Ay disido hita berziarah iman. Disido hita merdalan sahat tu ujungna. Bohado tutu partodiota. Gerapi ni rohani, gerapi ni perhuriaun, gerapi ni sosial natadohoti di nguluon. Berkembangkah pakirimota, hokdo haporseota, bahkan diragam ni akka hamaulo ni Portibion tarjaudu hita gabe jolma sibuan sira panodang rodiak kadame di tonga-tonga ni Portibion. Hidup bahay mangihuton Tuhani, mangihuton Yesus. Adong maajas-ajas naing paradiota di tonga-tonga ni nguluta. Didok nakinin macuadahod diri. Di hata Indonesia menyangkal diri. Asa na diterjemahod doi sian hata Inggris, let him deny himself. Namarlapatan biarlah dia melawan dirinya. Mangalo diri, macuadahod diri. Taboto doa kadonga sa proseaun, dito padebatado hita dalam bentuk kesempurnaan fisik. Bahkan dito padebatado di hita ragam ni akka na adong di hita di pardagingota, adong dui ego. Ima na berisihon banyak akka hinagiot ni daging. Keinginan-keinginan nadong dirita, termasuk hawa nafsu,
yang diciptakan Tuhan dalam diri kita. Doh doi nang ekspektasi manang pamikirion na boy roto pikirat na berlebihan. Boy doi tabain ekspektasi ta di tonga-tonga ni ngoluta tu anak kota tu keluarga ta. Songo dia pakirimot ta. Alani dolo nga sa porseaun asa mapardomuat tu na menyangkal diri manang macuadaho diri. Totu ikon alootado diritai. Asa mengambil keputusan gabe si huton Kristus. Ikon masuk dohita susada keputusan na radikal. Sekalipun lahu mencapai keinginan tai. Iko tasuada hodoi lau mangihuton Yesus. Asa didok, siapa yang hendak mengikut Yesus, dia harus melawan dirinya sendiri, melawan keinginannya, ekspektasinya yang berorientasi pada diri sendiri. Dirubah mai 180 derajat laho mangihuton Kristus. Idobahin macodaho diri nomor 8 tadi rade laho mengubah orientasi hidup tai ngelutai na berpusat sebelum na tu diri sendiri alai nuaing ikon ma tinggal honotai asa berpusat tu Tuhan teos dan berpusat betu ego alana kadonga saha porseaun termasuk kita akka parhalado nuaingon akka talo situa sa pusada manuaing terpilit sian na pitu sektor siapapun kita di tonga-tonga niak ka masyarakat isepehita di tonga-tonga niak ka ulauta ketika di dalam pelayanan Tuhan di tonga-tonga ni parhuriaun kita adalah hamba untuk melayani iko boido hita memilih diri, meninggalkan rasa ego kita demi Tuhan yang kita puji dan kita sembah. Asa macodau diri nomor 8 doi adong pengorbanan, mengorbankan hak kita, mengorbankan bahkan milik kita sendiri. Laho di parsebahon tu debata na mangului. Asa macodau diri ima mengutamakan orang lain. Mengutamakan orang lain. Asa siad dirita. Ido na menyangkal diri. Sama seperti Yesus datang ke dunia ini. Macodaho diri ibana mengosongkan diri. Di surat Apostol Paulus tolak Filipi bidu 2 ayat Petro di walu. Di surat di mana Yesus wujud pribadi. Sian hamorauna, sian hasangaponna. Status sebagai Tuhan. Dia tinggalkan kemuliaannya untuk masuk ke dunia ini, masuk kepada diri manusia yang syarat dengan berbagai hamaolon, berbagai ahadugarni na menderita, bahkan mabahinibana merendahkan diri. Idu bahen akadonga saha porsiaun macodaho diri iko saha dotusi. Mengikut Yesus keputusanku ima edeni huriata. Allah di bagasan nido hita menyadari ise doau tutu dia dopan ni debata. Ise doau di pajuwokku di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni huria. Harus mendahulukan yang diutamakan. Itulah Tuhan lewat kebutuhan sesama manusia. Nah paduahon tarjauh hita manuhuk silang. Didok Yesus nakin asa manangis dan nang mangihuto nau. Dituhuk masilang natuibana. Sudedo hita marna punahon akaragam ni kebutuhan. Marna punahon ragamnya kapergumulan hidup. Songo dia peborat beban yang kita alami.
yang kita hadapi, itulah salib kita. Tanggung jawab doi songon halak Kristen kita. Laho patuduhon tugas doh tanggung jawab songon halak Kristen na setia disude partikian na tabulus mangihutun Yesus. Berani memikul salib, manuhuk silang sekalipun gudang akar risiko na taadopi. Taboto do songon halak Kristen kita, si tiop silang, si hutot Tuhani bukan mudah. Di tonga-tonga niya ka kemajemukan ni masyarakat. Nah sosaha proseau dohot kita dituntut untuk menjadi saksi Kristus di sana. Buah do tutu. Gabis songon portibio do pikirata. Gabis songon halak silebat do parulauta. Sekalipun itu mungkin menawarkan, mengiming-imingkan aka keinginan daging, aka hamoraun hasangapun sekalipun, sungguh dia mahita mengadupi itu do Yesus nak kenin tua hama diomo sude portibion anggo manggo do hosana. Untuk apa? Kehadiran Kristus datang ke dunia ini memperkenalkan kepada kita kehidupan di balik hidup yang ada sekarang. Dada tu pertibion anggo tujuan di ngoluta. Allah itu hangoluan nama noktong. Di balik ini masih ada kehidupan yang kekal. Idu bahasa dalam di pertibio kita amanginang. Ikut tahamonakod do harajaun ni debata. Ikut tahamonakod do pergumulatai di bagasan narap dot. Yesus kita di ngoluta siganupari. Berani menjadi Kristen. Nomor 8 dui berani mengambil keputusan untuk memikul salib. Adong do perlombaan di bahasa dahuria laho manuh silang. Setakna sian huria, sian alaman di gereja. Tu sada inganan na beberapa kilometer dauna. Gudang meduna mendaftar laho mengikuti perlombaan ini. Ala dong hadiah na dibain. Akadong sa persiapan demi persiapan pangaradio diba aka na pesertama. Mulai ma dibahin perlombaan ini. Marhite kapanitia. Adong mau na mabuha silang na nagajang. Adong mau na beberapa sentimeter dolan na asing. Alay memang anggo awal na di dok panitia do iko sarupa do borat na do gajang na. Ima persyaratan. Dimulai ma lomba manuhuk silangi. Jala mardalam masudiak ka peserta. Dang jonok gajang do sidalan nasida. Alani di piga-piga ka peserta dibain macara buhama sahatop sahatu finish. Adong maun nama monggol silang nai. Nga diparadihin ng gergaji. Aturan na dipudi do ibana gabi hatok matong. Ujung na parjolo may iba na sahat. Nga ditinggal hobe akan na dijulunahian. Nagsaha matu garis finish. Adong madisi di bay lubang. Apa namanya itu? Semacam penyeberangan. Dangadong seberangan isi. HP iko silangido na iko bayenon. Lau parhitian menuju tu garis finish. Ahama bayenon ni ibana. Nakpe perjolo sahat ibana tu si. HP dang bu ibana taripar. Ainung nga diponggol ibana silangi. Ujung na Roma siya pudi. Na terus bertahan manuhuk silang nai. Di ba masilang na libuan na parhitian na lau may iba na taripar, iba na ma nagabi juara. Akadong sa prosyaun, ibarat demikianlah kehidupan kita orang-orang Kristen. Didok dohita ikon manuhuk silang na tuhita. Ada banyak kita mencari jalan keluar dan mardongatot Tuhani hita, lau manuhuk silangi. Ujung na tapotong taswadahu Tuhani, bahkan kita menjadi orang yang sangat jauh dari Tuhan.
ujung nadang gabe sahak behita tu garis finish. Taponggol silangi dang tatuhuk. Taboto do silang tidak mempunyai jinjingan. Dang adong sitio pun holan silangi do. Ya. Dak songon nama buat tasita tu kantor. Dang song mabuan aka sibuanut tahita tu kaulaun. Alai silangi ikon ituhuk. Iko barani mabuan dimanapun kita. Unang doa kamanginang, say taparhurkorung salib. Adong do nama betato salib di badan na. Adong do nama badan ating-ating gabi salib. Tetapi ketika dia menghadapi persoalan ningoluna, gabi ditinggal hodo silangi. Akadong sa porsiaun, manuhu silang natuhitabi dada murai. Alai di luas debata do hita. Marhiti haguguon na. Lumobi marhiti janjina. Say dong anakku do hamu. Rasiro ajal ni hasyanganon. Artinya kita meyakini, mempercayai di setiap kehidupan kita. Di perjalanan ni ngoluta, lika-liku ni perjalanan ni rumah tangga, nang perjalanan ni ulauta. Ta percayai Tuhan ada bersama dengan kita. Todinaima ta pangido mengerajai rohanang pikirata. Unang gabe gasip hita tudongan. Unang gabe sibolisok kita. Databir nga kadonga sa porsiaun. Sibolisi jol maun. Ido kan? Hape jol may jot sibolison. Tapi litma. Asahita toktong jolma na toktong di bagasan Tuhani. Unang gabi sibolis mengerajai dirita. Jangan seperti Petrus ketika Tuhan mengatakan aku akan mengalami penderitaan bahkan sampai dibunuh. Maju ibana tujulu. HP dak sitohone dok nai. Duk tertakut Yesus. Mana masa di si Petrus. Memang dimulanai tordihunu si bana do podang na ditali ma pinggol ni sahala sordadu manang tentara ni halak ahadu nabinuan ni akka natoropi. Alaya hamedok Yesus na mangasahu podang mati do bahinon ni podang. Amar lapatan dang hagugoon ni botohon di ngolut taon. Dang hagugoon ni botohon. Kita lihat apa yang terjadi di akhir ningul ni si Samboon. Ay kabotohon na ni pangasahon na. Huasaw na, power na. Dia tidak memikirkan ke depan bagaimana hidup anak-anaknya, istrinya. Ini menjadi pembelajaran, perenungan bagi kita si huton, si tuhu silangi. Unang mamadabu hita tutu pangujunani manang duna manguhumi. Alai tatanyak koma. Anggiat pamareta menegakkan hukum seadil-adilna. Nakpetaboto dang murai si tiop silang si ihuton Tuhani. Na pasti apapun pergumulan akaparsurion na taadopya manginang, itulah salib kita. Anak kotay, narikok dihita si ganupari, ulautay, itu adalah salib kita. Teruslah, ala dorupani di bagasan Yesus. Kuk, ya, na nilehon na tuhita. Kuk yang dipikulkan kepada kita di dalam Yesus itu akan menjadi ringan. Amin. Artinya dang gogot tatapangasahon alai gogo nasian debata. Napatuluhon marhite topik minggu sedarion asa mengikuton Yesus, mengikut Yesus. Tu dia pe Yesus mengajar marjamita matsegudang do na mengikuton ibana. Torop jolma
mangihutton Jesus. Molo taparohahon manang tasersing motivasi ni jolma na mangihutton Jesus gudang do disi. Gudang do hola sebatas ingin tu kepentingan nasa diri. Akadia maya manginang kesembuhan dari sakit. Keinginan melihat tanda-tanda mujizat manang kepuasan mata. Jala adong do keinginan mendengarkan khotbah yang enak dan lembut didengar. Adong doi mangihutun Yesus hola sebatas mendapat makanan manang majalo si panganon. Dataida do 5.000 hala mangan di bay Yesus. Marhite 5 roti do 2 deke lo bisa dia tahe. 12 apang aladang rung sialak batak. Murung sialak batak habis dui. Ay bodong na do tu si belekina. Databereng do pilim ngiri-ngiri sedap. Namangan nasi dari pestai. Ditampil ho masahala ina. Nga dibabikkan tu piring nai. Ala ditutupin si do idahan. Bikin lagi ina. Apakah itu juga menjadi perwakilan kita orang-orang Batak ketika kita disuguhkan makanan marnahurang? Ini adalah belajar sianihita bui gabe taurui. Tasari hodong atta. Aibu ido di parade akan namar pesta si panganon. Udangan na 500 do. Aleko belon na 800. Hape tong hurang. Karena apa? Orang-orang yang datang ke pesta itu tidak mau manariho dongan na dipudi. Gabi ujungna, gabi si sogo manamar pestai. Hurang si panganon nina. Hapi ak kajol maido na susedar. Sudi ngamar palas. Ahadu mar palas. Mar palastik. Adong dudi ba ampalas. Ahadu ampalason. Ama-ama plastik. Memang agak geok do begion. Alai nyata dui di tonga-tonga ningoluta lumabihita halak Batak. Mangihutton Yesus bukan hanya sekedar keinginan kepuasan mata, keinginan daging atau si panganon atau mungkin narikot hola dihita sendiri. Lumobi aka kesembuhan dari penyakit. Akadonga sa porsiaun boy do sahiti song nedok ni Apostol Paulus. Dan adong ubakna. Sehingga itu sebagai duri dalam daging. Tapi dia harus terus memberitakan Injil. Ikut terus mengikuti Tuhani. Nakpe di bagasan hagalion ni pamatang ibana. Ala yang gutodina. Anggor rohana. Marsi gorgordo. Lahu mengikuton Tuhani. Mengikut Yesus. Nomor 8 doi. Mengikut jejak kakinya. Songon hatane detai ia bogas mihuida sai ihutonok kuho. Jadi dak kita mengihut dan Yesus mengihutok kita. Hita do mengihuton Yesus. Songon dia do Yesus ditikki di portibioni bana manginang. Labok do ibana makatai. Tabu do ibana marsaur. Bahkan dak kay ibana manguhumi. Mulutung pemuru kibana di tongan ni joroi ay naung kelewatan do pabahinan ni jolmai di bagas joroi. Alai tahap prosiai do Jesus. Tumi bodoh holong na sian rimasna. Nunga dilihat Jesus tu hita keteladanan. Ima marhite labok ni roha. Yesus madok di jamita duluki martua ma akan labok roha. Ay dinasida do portibion. Namar lapata di akan labok roha gudang dudungan nion. Gudang doling nion. Mangurupi ibana dia ka nabui surupon. Dia punya banyak sahabat. Dan hadong aloni jolma na labok rohana. Songo naik doi labok yang sangat dibutuhkan
oleh kita manusia. 99% tubuh kita membutuhkan air. Nalabok, songonima Tuhani tabutuhkan. Asa labok di ngulut taon tapatuduhom may marhite akka parsaurata di tonga-tonga niaka ngulut tabi. Sude do ngoluon di patuduhod de batatu hita. Alay Jesus do keteladanan lumobi ma dituruk ni roha, dihaserepon ni roha. Bahkan sahatu na terpajal ibana. Taingok doa kamanginang tikyaka buru ni hala Jerusalemina tu matangis. Medok Jesus unang maaw tangis yahamu alay dirimu nama dohot akka yanak komuna. Nomor 8 Jesus memiliki hati yang begitu serep. Ya. Songoni manyak kita pasahaton akka poda, akka tona, akka sipaingot, atau bahkan mungkin kritikan alay di bagasan haserepon ni rohama. Unang di bagasan muruk, unang di bagasan akka pardopahan, na di bagasan akka ego, alay di bagasan haserepon ma. Ay gudang na marguna, molo tapasahati di bagasan haserepon ni roha, jalamar parbui dui. Idu bahni dokon di Filipi 2 ayat 5 di Hata Indonesia didok, hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Yesus Kristus. Artinya tahu homma songo dia keteladan di Yesus di Portibion na pinasaha na tuak kana porsiai. Termasuk cara berpikir, mindset kita. Unang mindset kita song halak bata na joloi. Among na do berbada di buna pasugid. Saha lu itu pangaratuan merbada tong ka anak konna. Janganlah. Berpikiran seperti Kristus adalah berpikiran untuk mau mengampuni dan memaafkan. Amin. Ido asa ngulutaon diarahon tu pikiran ni Kristus. Olo manarihon, olo mangalehon, marsilehon-lehon. Jalasongonido karakter sifat niaka si huton Kristus. Na parpudi sian turpuk tau na kadonga sa porsiaun. Di jodoh hita asa unang say holsoan. Jangan khawatir. Taboto do molo say holsoak kita. Gabiaguan saluhut di hita. Sada sifat ni hajol maun manang tadi siya kita adalah ima perhitungan untung dan rugi. Untung dan rugi. Orang tidak mau memberi kalau tidak ada untungnya. Itu menurutnya. Gudang dojolma berkecimpung di si. Asa memikirhon untung dan ruginya. Meluruau tu gereja. Menulepe liak wahau tungna. Hiraga besonguni. Akadonga saha porsiaun mengikut Yesus. Mengikut Tuhan. Bukan hitung-hitungan antara untung dan rugi. Alai mengihutun Yesus kita harus masuk kepada mau memberi diri. Taboto do di tonga-tonga ni ngolut tahun gudang do jolma ketika ada risiko dia mundur. Ketika tidak ada kenyamanan dia malah mundur. Hidup bahen kadonga sa porsiaun di Matius 5 ayat 10 sada di juhud dohita mulutuppe ikom manau kita alani habonaroni mertua dohita. Bahkan ketika kita dianiaya oleh karena kebenaran Kristus, oleh karena Injil, kita adalah orang-orang yang memiliki kerajaan sorga. Akadonga sa porsiaun adong sada nagabi perenungan di hita di hala India na jului adong masa pasang rumah tangga ya keluarga ala si huton Kristus na sida Roma aka
agama setempat laho menarik nasida kembali asa kembali tu agama setempat na jului. Alayaha maidokon amatai daung sekali menjadi pengikut Kristus tetap menjadi pengikut Kristus. Hubunu mageleng mon mulubay unang alehok mahami Kristus. Dibunuh geleng may. Dibunuh ng inat tanah. Bahkan dia sendiri pun ditembak mati. Alayahan mana terjadi kadonga sa proseon darah orang martir menjadi bibit bertumbuhnya gereja. Jadi namanya baki mula matu jabuna. Tarhatotong may bana. Begitu setianya satu rumah tangga itu tetap mengikut Kristus. Akhirnya dia merenungkan gabi bertobat may bana. Ujungnya gabi gudang mahala India menjadi Kristen. Iduet detanakin sa ihutonok ku Jesus. Nang gudang sitaonon hamaolon totong ma sa ihuton Jesus. Nakola sa halakku pe sa ihutonok ku Jesus. Naksodong jolma alay sa ihutonok ku Jesus. Akadong sa porseon itu adalah keputusan yang berani. Unang mahita kuatir di si. Anda pasti Yesus dakya marjaji sohona batu hita. Mardala kita dakya Yesus marjaji. Asa dinggat terus nguluon. Alay sipatai kebulusot tadoka kerikil, duri dan banyak gelombang dalam hidup ini. Alay taboto mapakirimon na jelas na pasti tu di debata. Say na donganan na dohita tu dia pehita mangalaka. Mangihutun Yesus imaha putusata terus may termasuk matua mata nanaing mengakhiri masa pelayanan na marhiti na pensiun sian hasit tuaun ima amat tasit tua si mangucong. Teruslah mengikut Tuhan walaupun tidak lagi marhobas secara reguler songon nasomal alai di masa pensiun teruslah menjamitai mengalihup puda memberitakan Injil lewat hidup sehari-hari di sitiruon di pabahenan dia kapangalaho nang dipakatayon. Tuhan memberkati kita. Amin. Martang yang mahita. Di homaha sangapon hamuliaon ali Tuhan. Ay dipilih todo hami gabi si huton Jesus Kristus. Ikon macodaho diri do hami. Ikon tuhukon nami do silang na tuhami. Jalay hutok kami maho. Huto hami maul doi. Jala gudang doa ka parsurion na hubulus sami. Gariada taheda dahola di pangomoan. Dia keharugian pe. Saya jumpa kami do. Alay manghutok ko'y kosonang mahami. Iko kupangasaho kami ho. Bahkan iko kusobahami ho. Di nasaluhut ngulunami. Atong paso-paso mahami. Akasisian mon. Tu dia pehami maringanan. Mangulaw-ulaw nami. Tarida patar mahami. Gabi akasisianmu si ihutok ko. Ajari parbisuhi mahami. Aidok hatamdo saidonganamu dohami. Rasiro asal ajal ni portegyon. Atong pos marohanami marpakirimon. Ganuk ari, ganuk tiki sainadonganamu dohami. Pasu-pasu mahatam banun nami tu ganuk nami. Asi maroham mariti Jesus Kristus tangihum mahami. Amin. Taparadi may deta Klaus tapasahat mapiliata na paduahon, huguk manong tapasahat, pilihan ang polokta, tanda hamulatim lirohata, tupak kabusyon niya mata sitwa, mangunsong na salamun. Open
acara nang adong dihita taparade medeta nomor 706 ayat 1 dohot 2 di ayat 2 non Romana sida 7 rap dohot inang. Nunga digohi nasida pangulaonna di tonga-tonga ni huriai hobar tuaturan doho peraturan ni huriat HKBP tutu holasian ulau formal do nasida pensiun ala yang gotohonan hasil tuauni manok tong do niradotan nasida sahak rodi saliling-lilingna ala ni tamado pasahatot tamoliati ni rohatta tutu hatta naung madongani margugoi huhut patauhon nasida salilingon lahu mangulaho tohonan nasahat tu nasida aku ni tamadu huriat tamadok mauliate siala pakobasion nasidai ai dipilihon nasida do roha gogo do tikina nang sinadonganna lau mangula ulaun hasit tuauni alani di bagasan uduk dohot serep ni roha jala di bagasan roha mauliate tapa borhat manasida sadarion mamasuhi pensiun sian hasit tuaun. Hamu amang situa nami, amang situa jumintar suwondo si mangucong. Hobar tuatura doho peraturan ni huria hak Kristen Batak Protestan. Nunga digohi hamu pajuwon nasahatu hamu, marhobas di tonga-tonga ni huriai, ima marhite naung boho umur muna ono 25 tahun. Nama dok mauliatu du huriau tutu hatta napataho kamu marhobas hobar tutohonan nasahat tuhamu nunga digohi hamu pangoloyo muna na pinadatom muna ditikki majalo tohonan hasit tuauni diulah kamu do na pinangido nitu hatta nama dok sahat ula tohonan mi nama dok mauliate ma nuaing saluhu ruas ni huriaun di siala pangulau muna saliringon di tonga-tonga ni huriat HKBP Sentosa Samarindaun anggiat mamaparbuye pakobasyo munai tupahon itu hatta gabi pilihan na hucus diadopan itu hatta jala mabuah pasu-pasu tu hagagad dan na persea doh tatutugu ni haperseaun nang di tonga-tonga ni hurianai alani martangiang mahita
Ali debata manami debata nagok asi dohot holong ni roha doho mangasahon holong ni rohami dohami ro do pamu lau pasahatun hamulatun ni rohanami siala pangurupionmu di naposamon saliling di pararhoi bana marpobas di uliai nunga sahat di ulana sida tohonan na pinasahatmi alani saitupak ma ramos parbue ni pakubasyun nasida nasalingon di tonga-tonga ni huriami patugu manang haposiaw do pakrimon ni ruas ni huriam asa toktong manatap tu hanguluan nasaling niling na nang naposamoppe nang marhubas nasalingod di huriami mamuk kasadarion pensiun maamanamion sian ulauni ramoti jalatugu ma apos rohana sida tuho aryad dohok borngin asa ya pensiun penasida sian ulauni alay unang mamatsohot mabuan halak tuhan ulauni tangamu nagok pasu-pasuyima manuguna sida dia ka ari-ari ni hatu-tuaunna asa toktong manaili tuho ay siyak kudo haroroan ni sonang ni roha dame dohoklas ni roha napolin pasu-pasu manang keluarga yanakon rodi pinopar na sudina songon upa ni pakubasyon na sida di huriami aku ni dang lupa hami mangidohon dang tarbay swadong hagaleon dohot haurangan ni situa namion laho mangului parsubomi horong mi mamakukupi i saluhutna say jalo mapujian namion marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin marit de mahita. Piagam penghargaan dan ucapan terima kasih. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sentosa Samarinda yang berkedudukan di Jalan Sentosa nomor 1 Samarinda menyampaikan penghargaan yang tulus serta terima kasih yang sebesar-besarnya kepada nama Situa Jumintar Suwondo Simangunsong, tanggal lahir 22 Agustus 1957, alamat Jalan AMD Purworejo nomor 2 Perum Korem, yang telah melaksanakan tugas pelayanannya sebagai Sintua di Huria Kristen Batak Protestan dari tanggal 4 bulan April tahun 2004 sampai dengan tanggal 28 bulan April tahun 2022 di Gereja HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Sektor 7. Telah mengakhiri masa tugas pelayanannya pada umur pensiun 65 tahun pada hari Minggu tanggal 28 Agustus 2022. Nats, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. 2 Timotius 4 ayat 7-8.
Samarinda 28 Agustus 2022, Pendeta HKP Resort Sentosa Samarinda, Pendeta Marganda Lubis STH MKOM. Au Pandita HKBP Resort Sentosa Samarinda, madonga pos niroha di debata ama, dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot di parbadia. Mamuka sadarion, huwa borhatami mahamu pensiun situa. Sa di parar tu hatta mapakubasyong muna na salilingon, di tonga-tonga ni huriay, tau sangap dohot puji-pujian di guar ni tu hatta. Jalali ramoti mahamu nang dia kaari-ari sidanan muna dope tutiki naroon. Amin. Laus ihukma ng cendramata obartu haputusan ni Huriatta uladok pensiun akka parhaladutta tada pasak do cendramata berupa cincin gabi singotam may dinasida jala perhora sama tujuluanon tuhat tama ngemasu-masu. Pundul ma hamna. Sahak mahita tu acara madok kata. Na berjulan non madok kata mewakili sian ruas sektor pitu. Dungi madok kata sian mewakili perhalado. Dungi mangapu. Ope di pasatai matiki tu mewakili ruas sian sektor pitu. Salam. Dihamu amanami situa pangulani hurianami situa HKBP Sentosa na songani inang Bibel Pro bola tumpe dangtar bereng ibadison ala inang emburu mangucong songani nang padita nami padita amang simajutak dot padita resort amang padita lubis songani manang di kamu amanami inanami napo sa bulong ng akaremaja pe salut tahe kita napungu apala di bagasan jaron itu hatta di bagasan sadarion tamatu tu madok mola tegudak kita tua mata di bata ala dinggan di basana dohot asinirohana di hita di lehot dope kita marlas niroha ala di lehot di hita na parjuluh ho sa hanguluan dohot ahi pason di luas sita amang inang badai hinatong gini ari-ari ni na dilehon itu hatta di guluta para di bagasat tikyon jadi marulah-ulah kita madok maliate jadi dihamu amanami nanami di sojong-jong sungna mewakili ruas di pilitian sektor pitu mungkin ala situa amang J simajutak na madalani masa pensiun di alani umur alidang di pelayanan dah alani umur memang dibatasi umur 65 jadi ditunjuk kami sian sektor pitu yang mewakili jadi perjolo melutung adong nah hurangan non hurang tabu menang hurang degan hata nak keluar sian papangaku ba didok rohanyan menang di tamu di bagas rohamuna asang giat tu warina mangihut adong muse nalahoro hapadinggaton jadi boleh ate mari tu hatta dihamu
amanami situa Jesi Majutak nang inang guru manur dihamu situa nami situa J Simangucong nang hala inang guru manurung sudah keluarga sudah pinoper ni hala amang narap di sondungain nang pe nasubui rap di bagas joroon tikion mau lihat ma dituhata mau lihat ma dihamu amang inang molo huri mangihami tarmubi di sektor pitu maju hudok kami unang maju di ruas ni HKBP Sentosa di sektor pitu songon hami keluarga gudang dona hurang amang situa nami maradok kamuna molo nirimangan dakolon nahurang sipata madok mau lihat pedang binoto HP nakin songon najinahan ni amang padita nakin amang situa taring waktu berita na pensiun hala amang situa je mangusong didok disi memilihon diri memilihon roha memilihon gugu termudu saya memilihon nang sinadongan salut teh di kamu damang jadi ini sodok nakin mau lihat pe sipata lupa iba alai marhiteon ba ditikoma don lain mau lihat gudang tuhamu amang inang di gogo di tiki di sibaenon salut na di muna lahu pararaton barita di tuhatta tarlumubi ma di nama nugu hami ruas muna sonakin dinami sian sola gracia padinggatton parange laho madapot Tuhan Yesus manguduti mamuse pahotton hapor siaon imanakin dinami amang sian sola gracia i marhite-hite panugunugum muna dia mang di selama martugas samu di huriat tahun jadi tikiod dohonon nami sia sektor pitu nang luas nih HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda bambau dati godang madihamu amanginang saya di paso-paso mata di Batama hamu madalani ngulugan upari molo pensiun pehamu amang pensiun sian alani umur do aledang alani pasahat berita nauli totong do kami makirim saya di hari petikina amang saya radi mahamu totong muse mengalehon para ratu berita nauli di Huriah KBP Sentosa terlumubi mamang inang di sektor pitu jadi mau lihat di tuhatta jadi di kion saya di pasu-pasu mata di Batama hamu amang kita baik gajang ni umur di lehon hahi pason jalan panggiduan nami di bagasatang yang nami bahasa isahat ma hala amang tusor matua jalan sudia kapinopar di pasu-pasu amat tadi bata kolatang yang dona bui terpasat mi amang inang lakin ngahudok kami berdoa lihat pe kadang-kadang aku butuh kami jadi marhite tikyon tanyang nami to amat tadi bata saya di pasu-pasu amat tadi bata mahala amang do inang sudah pinopar dina madalani ngulugan upari dina hurak kami salilingon termubi keluarga nami amang batikyon mangidu maaf kami jadi imarana boy terpasat kami amanginang bas barita nang pinasat muna selama bertugas sama mang di Kuliah HKBP Sentosaon termubi di sektor pitu saya patuguhon hapor siaon nami may maradupot hatta Yesus Kristus si paluahita imara boy terpasat kami mau lihat ma dihita saluna mulai tema diamang namanya wakili ruas di pasah matu dongan parhalado las amang SR torong mak sia situ sektor pitu tok Salam. Jadi mula temari tuhata alanungan di pasu-pasu kita meritete akka
puji-pujian tangyakta dikebek tata tikyon terlumu ima dipaporhaton situ pensiun amang simangucong di tikyon au mewakili parhalado Sentosa Resort Sentosa Marinda madok ulo tegudang amang tuhamu di bangulang muna selama di Hurion terlumui ma hita saulau di sektor pitu takasudo hita saulau jala dakya amang majua mula rong akau daun masyarakat ni roha dua amang melutuk pe adong akka hanga lutun idaging mula nga tikina marulau tetakdo amang marulau ala sedok ko namang nga tangyak ko naw asa marguguaw jadi do na hubereng selama kita marhubas di huria tarugo mo listor dito nuay batia tading mahami nuay di sektor pitu au diri amang situmorang do situasihan alay mau lo magudang ma ditiki na parpudion ngadong ririt tami na madongan ni hami anu ni macalo situasi naga do calo situa nyonya situmorang busregar mulate ma manginang alana hami pe ngalam matua ngalam gale jadi perludo memang akka situa-situa na poso jadi godang do sitiron sana amang si mangucongon situon alana kebetulan muse kami rak berhaladu do na masih di huria mora bada au sendiri jojak ko padita sinaga pindu mora bada do ada tahun 2007 pindah mahami itu son las di goramang adisya sinagam adisi burunau do padita huruf amang tong mahang marhalado di Huria Sentosaon ima tiki di sektor sada bergabung tiki ada di tiki berkembang musi sektor pitu jadi tiki sektor pitu kami tiki amang au sendiri semangucong amang siahan batabang musi salah situ morang ima perjalanan amang jadi modal kuterang amang tangiang nami tujuan narion di rambut itu hatta ma amang doh keluarga do sure aka pinopar songo na dokon ni wakil ruas nak kini tangyang nami udah horon nami sanay say sarmatua ma amang do inang manugu-nugu pinopar di pas-pas tuhata jala pangidon nami muse siyan perhalang sektor pitu alana atak beha habi pas berhalangan muse marliturgis di pertangyangan mangidu hami amang mulu buai rade musia mon non maliturgi ati pe nang pesip kamu ala yang guna marulau ni dang buai pensiun ima dohonon nami selnai molate mari tuhatta molate nang disure akacara di tikion songoni di amang situa si tonga amang molate mari tuhatta lasro hakku amang au pe nang mangiru dung dulu sinak amang abo to matangin lu tuhani ali Tuhan palos mano hadu no mancarulusi so namangon ulate mari tuhata ni ai hita pinamasay raududu ite susada jadi mamanginang do tadlumo bima di situa si mangucong senai mulate gudang mau pasat hami tua mamang disuri pakkobasion di Huria Sentosa Marindo tuhata ma mamasu-masu horsma di pasah mata mang simangucon lo mga po Mulate ma di pasa luha nami jumulu tua mata di bata
mulai ate ma di pasar warami tu abang pendita uluan, pendita resort, lubis, sok-sok nang pendita 5 juta, terus sudah tehen aka dong ngasih tua, amanami situa inang situa, do sudah natu tua nami ruas ni huriata, amata do akainata, swaksoni naposo bulung do remaja. Mau lihat tema tutu pasak luar nami sudi aka pabainan muna swaksoni nangaka donga situa. Jadi tung sangat terharu dau di napasiun sa situon. Mau lihat tema tutu saat do dimulahon tohonan niba hasituaon satu napasiun. Mau lihat tema di Tuhani. Anak-anak mula songola usah diri kupikiri nga 2 bulan 3 bulan kupikiri sianggi masahat bulahon tohonakon sampai pasiun ni narakulo alanu nga iron akhir-akhir kurang sehat. Jadi mau lihat matutu dia mata di bata. Jadi sawatik kupat orang songo perpidana misa muara barat tu son. Tu sentosan hudi sentosaon. Mau lihat ma tu masai gudang do uzaro hami pasu-pasu siana makta bata. Duk saat kami tu HKBP sentosa Samarindaon. Alani katang yang muna di amang dot tamuinang. Bui sunguni uzaro hami gudang pasu-pasu. Ima pasu-pasu na balga uzaro hami. Dumpe pindahami itu marabarahon tuluma anak kol namin ng sipan sada bawa 2 buru. Jadi torsorang ma paupulihami tulu 4 menyusul nanaing rorope paupunami. Jadi sana ngay nama anak kol namin nasusipan. Di mana yang di Jakarta lagi sekolah. Jadi pidang hidup Tuhanmu amanami nanami satangnya kok kamu asal matuk nan roh siru kami to dina. Hidup rohanayan muluboi ikotong ma tong di Samarindaon manang na di HKBP sentosaon rokak ma mulile Tuhani. Jadi sata bulan 12 son saya ma buru namion koas. Jadi rohanian bisan ileo kasehatan diba ektor rumah tangga manian nasalah bertambah-tambah aka pasu-pasu duk silasin roha. Mau lihat ma diamu sude aka amanami inanami. Di naung mangaleon dukungan do aka hata si pasingot do aka hata na uli tuhami. Ba do songon nidok ngina tua-tua ay marjulat-julat enna marjulat-julat sa tabu-tabu binatu tabu-tabu hata na uli hata na renggan nok penasakmu tuhami keluarga nami apion nami may hok martongani jabu. Jadi imara na buyu pasar tami mauliate ma dihita maulate ma dihamu amang do tamu inanami do naposo bulung do remaja do aka pamulan ni huria basone nang pendita mulate marita horas marita salutna utima horas Tapa ujung ma ibadah ta Marinde mahita hujong-jong mahita sana. Deta nomor 140 ayat 4.
nami na di Banua Gijang, podo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutos. Pasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may dala ramuti, asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say saut malomo ni roham di Banua to ngaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami, songo panisan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jali pasaur hon ma damena